Inisiatif Channel Inspirasi Santri Kreatif. Karomah Romo Kiai Haji Mansur Anwar. Dalam bermasyarakat, beliau Kiai Haji Mansur Anwar selalu aktif di dalam organisasi. Beliau menjadi anggota Jamiyah Perkumpulan, baik di tingkat desa, kecamatan, kabupaten bahkan organisasi yang berskala nasional. Sehingga nama beliau masyhur di kalangan masyarakat Jombang dan di instansi pemerintah. Sebab selain beliau seorang ulama yang gigih memperjuangkan agama juga, beliau termasuk kiai militan dalam berjuang mengusir kaum penjajah. Pada zaman kontra-revolusi menghadapi agresi militer Belanda, beliau bergabung dengan Sabilillah Laskar Hizbullah, yang beroperasi di daerah Tambak Oso, Sidoarjo. Bahkan pada waktu itu beliau menjadi komandan yang membawahi ratusan gerilyawan muslim. Kaum muslimin bertekad mengusir orang-orang bule dari bumi Indonesia. Konon, ketika Kiai Haji Mansur dan Kiai Haji Thohir diperintahkan membawa surat oleh Kiai Haji Hashim Asy'ari, di tengah-tengah perjalanan beliau diikuti oleh mata-mata serdadu Belanda. Ketika hari mulai senja dan malam pun mulai pekat, beliau pun menginap di rumah yang kosong, tapi rupa-rupanya pihak Belanda telah mengetahui beliau menginap. Ketika beliau berdua sedang beristirahat, maka sebuah bom pun meluncur memporak-porandakan tempat penginapan beliau. Namun berkat perlindungan Allah SWT, beliau selamat dari mara bahaya. Kemudian pada pagi harinya beliau bangun, beliau kaget dan melihat rumahnya telah hancur porak-poranda, bahkan atap rumah berjatuhan. Dan yang menakjubkan adalah beliau selamat dari petaka. Setelah beliau merenung sejenak lalu beliau memanjatkan puji kehadirat Allah SWT yang melindungi beliau dari mara bahaya, lalu beliau pun keluar dari reruntuhan bangunan. Pada waktu memimpin pertempuran di Tambak Oso, beliau sakit pada bagian paha dan rahang yang membengkak. Ini disebabkan karena siang malam beliau berjuang di daerah Tambak Oso yang masih berupa rawa-rawa dan terkenal dengan sebutan daerah yang penuh dengan nyamuk malaria. Oleh karena penyakit beliau tidak kunjung sembuh, maka beliau terpaksa pulang untuk istirahat. Pada saat itulah datang satu kompi pasukan Belanda sampai di desa Jatirejo dan bertemu dengan seorang warga Pacul Gowang. Orang itu pun dipaksa untuk menunjukkan persembunyian Kiai Haji Mansur. Setelah Belanda masuk di Pacul Gowang, mereka sempat menangkap dua orang yang mereka curigai sebagai mata-mata RI. Sesampainya di halaman rumah Kiai Haji Mansur, beberapa serdadu diantar masuk untuk menggeledah dan mencari Kiai Haji Mansur dan yang lain berjaga-jaga di luar. Karena waktu beliau sedang terbaring sakit, pemimpin pasukan Belanda pun mengira bahwa beliau bukanlah orang yang mereka cari. Akhirnya ia memerintahkan pasukannya meninggalkan rumah Kiai Haji Mansur, dan akhirnya beliau lolos dari penangkapan. Padahal pada waktu itu beliau menyimpan dua pucuk senapan laras panjang, bayonet dan sepatu panjang. Ketika istri beliau melihat serdadu Belanda, maka segera barang-barang itu dibuang ke dalam sumur sehingga pada waktu penggeledahan Belanda tidak menemukan sesuatu yang mencurigakan. Peran beliau dalam memperjuangkan negara juga terlihat jelas pada saat G30 SPKI. Beliau juga mengirim segenap pemuda menjelang Harlah NU ke-40 di Jakarta, juga membekali dengan mengadakan riyadoh membaca Hizib Nasr mulai pukul 0 sampai menjelang subuh. Dan pula dikisahkan, seringkali saat terjadi hujan lebat, beliau berangkat jamaah dari dalam ke masjid hanya membawa tutup kepala sorban. Namun anehnya ketika sampai di serambi masjid beliau tidak basah kuyup, dan sorbannya pun cukup dilibaskan sekali sudah kering. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel kami Inisiatif Channel. Inisiatif Channel Inspirasi Santri Kreatif.